O starešina dži ko manglo gaj, kas so mangava le ko čačipe. Mo manglo, mangava tuke te ovel tuke šukar ko sa, hem te ove sasto, sar so i tano šukar tle dušake. Ustvari, but radujngjum man koga ale o phralja hem posvedočinge baši tlo čačipe, sar tu džaja ko čačipe. Baši mange nae pobari radost taro dova, te šunav deka me čhave džana ko čačipe. Mo manglo, postapinea verno ko sa so kerea baši o phralja, hem odova baši o jabandžije, koj angli crkva posvedočinge tlo mangipe. Ka kere šukar ako ispratinea len palo način sar so i tano dostojno anglo Devel. Soske cidinge ko drumo baši oleskoro anav, na priminge ništo taro nevernikja, hem agjaar amen siem dužna te primina asavken, za da amen da te učestvina te širina o čačipe. Hem pišingjum nešto e crkvake, ama o Diotref, koj mangela te ovel prvo maškar olende, na priminela amen amen. Odoleske, ako avav odori, ka podsetinav baši oleskere delja so kerela len, napadinela amen bilačhe lafencar. Hem na samo odova so kerela, nego korkori ov na priminela e phralen. A okola koj mangena te priminen len, zabraninela lenge hem phaldela len tari crkva. Mo manglo, ma dikh sar primer ko okola so kerena bilačhipe, nego ko okola so kerena šukaripe. Koj kerela šukar, taro Devel tano. Koj kerela bilačhipe, na dikhlja e Devle. Baši o Dimitrija sine le svedoštvo taro sarine, hem korkoro taro čačipe. A hem amen svedočinaja. A džanea deka amaro svedoštvo tano čačikano. Sine man te pišinav tuke but, ama na mangava te pišinav tuke mastiloja hem peroja, a nadinava man deka ka dikhav tut skoro, hem ka kera lafi direktno muj mujeja. Mir tuja, pozdravinena tut o prijatelja, pozdravin e prijatelen ko anav.